En fyrst höldum við áfram umfjöllun okkar þær aðferðir sem alþjóðleg stórfyrirtæki nota til að koma sér hjá því að greiða háar fjárhæðir í tekjuskatt hér á landi. Fjármála og atvinnuvega ráðherrar eru sammála að það sé óásættanlegt að fyrirtæki sem hér starfi og afli sér tekna komi sér hjá því að greiða tekjuskatt með þeim hætti sem Kastljós sýndi fram á í gær. Brýnt sé að breyta lögum til að koma í veg fyrir þetta. Við heyrum viðtal við ráðherrana hér á eftir. Norðurál á Grundartanga greiddi lægri tekjuskatt en fyrirtæki hefði annars gert þegar það skipti á arði og láni við móðurfélag sitt árið 2011. Heildar vaxtakostnaður vegna lána verksmiðjunnar og Grundartanga við móðurfélag sitt verður þess valdandi að reiknaður tekjuskattur félagsins lækkar allt að 0,5 milljarð á ári. Alcoa á Íslandi vill ekki upplýsa rúmlega 40 milljarða lán sem rann til verksmiðjunnar á Reyðarfirði frá Luxemburg sem síðan var lánað áfram til félags Alcoa nokkrum vikum síðar. Helgi Seljan og Jóhannes Káur Kristjánsson taka nú við. Eins og framkomi í Kastljós í gær hefur Norðurál greitt 3,3 milljarða í tekjuskatt frá árinu 2009. 12 árin þar á undan frá stofnun 1997 greiddi fyrirtækið hins vegar engan tekjuskatt. En þótt fyrirtækið hafi samtals greitt 3,3 milljarða síðustu ár segir það ekki alla söguna því með skattasniðgöngu kom fyrirtæki sér undan því að greiða háar fjárhæðir á sama tímabili. Í Kastljósi í gær var rakið hvernig móðurfélag verksmiðjunnar og Grundartanga, Norðurál EHF, er stórskuldugt við hollensk skúffufyrirtæki sem nýtur sérkjara á sköttum langt umfram það sem hér býðst. Fyrir viki þar Norðurál EHF að greiða háa vexti til Hollands. Þessir vextir lækka síðan upphæðina sem fyrirtæki greiðir í tekjuskatt. Eins og framkom í máli forstjóra Norðuráls í gær og í dag er eiginfjárstaða verksmiðjunnar mun betri en móðurfélagsins hér, eða rúm 50%. Þess vegna er athyglisvert að skoða tilfærslu á fjármunum út úr verksmiðjun á síðustu árum og til móðurfélagsins sem er yfir skuldsett. Verksmiðjan hefur greitt arð til móðurfélagsins, Norðuráls EHF, síðustu tvö ár fyrir samtals 36 milljarða króna. Í fyrra var þessi arðgreiðsla 21 milljarður króna. Á sama tíma á þessi peningar fóru út úr verksmiðjunni og til móðurfélagsins kom lána á móti frá móðurfélagi til verksmiðju upp á 18 milljarða króna. Það lán bar 8% vexti sem er hærra en lán sem verksmiðjan hafði við móðurfélagi fyrir og báru 7,85% vexti. Á mannamáli þýðir þetta að verksmiðjan tók lán sem hún þurfti ekki að taka. Með þessu hækkar vaxtakostnaður verksmiðjunnar sem svo áttu lækkar skattgreiðslur. Vaxtakostnaðurinn hækkaði helming úr 1,3 milljörðum í 2,6 milljarða króna sem þýðir að hagnaður fyrirtækisins lækkar 1,3 milljarða króna. Samkvæmt þessu má ætla að þetta lán móðurfélagsins til álverðsins á Grundartanga hafi lækkað reiknaðan tekjuskatt verksmiðjunnar 250 milljónir króna á því ári. Þessu til viðbótar eru vaxtagreiðslur af öðrum lánum verksmiðjunnar við móðurfélagið upp á sömu upphæð. Ef verksmiðjan sem hafði efna á að greiða háan arð til móðurfélagsins var ekki með þessi dýru lán hjá sama móðurfélagi, væri verksmiðjan að greiða 500 milljónir króna til viðbótar í skatt til íslenska ríkisins árið 2012. Rétt er að árétta að ekkert ólöglegt er við þessa aðferð, en þessar fléttur alþjóðlegra stórfyrirtækja hafa hins vegar verið harlega gagnrýndar víða lönd, ekki síst nú nýverið í Bretlandi. Tilgangurinn með svona útfinningu eigins fjö er fyrst og fremst skattahagræðing og þunn fjármögnun á við til dæmis fyrirtæki sem eru fjármögnu að systur eða móður fyrirtæki sem er staðsett í öðru skattaumhverfi og eins og til dæmis eins og þið voru að fjallum í gær í tilfelli Norðuráls þá er eigi fjöð mjög þunnt eða rúmlega 2% en langtímaskuldir sem eru í eigu móður félagsins rukkar svo valkvæða vexti af láninu sem aftur myndar svo frádráttabærans kostnað sem dregst frá skattstofni félagsins. Nú, lönd hafa sett mismunandi reglur þunna fjármögnun til að stemma stigu við skattatilfærslum frá sér til annara landa og sem að er með hagstæðri skattaprósentu. Til dæmis, þannig má fjármögnun tengdra aðila ekki fara yfir ákveði hlutfall eins og hér í Kanada, þessi ég er núna,
þá má þetta hlutfall ekki fara yfir hlutfallið tveir á móti einum. Og í Danmörku, sem að við viljum oft bera okkur sama við, er þetta hlutfall fjórir á móti einum. Ég skauta aðeins yfir þetta dæmi fyrir Norðurál EHF sem að þið voru með í gær og þetta hlutfall er 40, yfir 40. Þeir skiluðu 2,7 miljóna hagnaði, dollara hagnaði fyrir árið 2011 og lækkuðu þar með uppsöfna tap sitt sömu fjárhæð. Og þannig að þeir borga enga skatta og uppsöfna tap núna yfir 40 miljónu dollara og vaxtakostnaðurinn eitthvað 8,7 miljónir. Ef þeir væri einn í Kanada sem hlutfallið tveir á móti einum, þá mættu þeir til dæmis ekki draga þessa vexti ekki nema svona 400.000 dollara í vaxtakostnað frá sínu skattstofni. Og því myndi þessi tekjuskattstofn hækka upp í 11 miljónir dollarar öllu öðru óbreyttu. Og þar að auki gæti vaxtaprósentan einu sér sem eitthvað 8-9% verið sett undir nálarauga á svo kallum transfer pricing reglum sem að hérna, ganga út af það að viðskipti svona tengdra aðila eða innan armslengdar fyrirtækja að öll þau viðskipti verða að vera á markaðsverði. Eins og Jenny bendir á hafa fjölmörg lönd sett reglur þunna eiginfjármögnun til að koma í veg fyrir skattleika. Í skýrslu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins frá árinu 2010 var farið í gegnum samsvarandi reglur í nokkrum löndum þar sem stjórnvöld hafa sett slíka reglur. Ef skuldir fyrirtækja fara yfir þessi mörk geta þau ekki dregið vaxtakostnað frá tekjum sínum og þar með lækkað skattstofn. Sumstaðar eru reglunar jafnvel enn strangari ef að ræða lán frá tengdum aðila. Svíjar hafa til dæmis nokkuð strangar reglu slíkt. Reglunar setja skýr mörk það hversu mikið fyrirtæki megi skuldsetja sig á móti eiginfé sínu og eiga þannig að hvetja til þess að fyrirtæki séu fjármögnuð með eiginfé í stað skulda. Sem dæmi er hlutfallið þrýra móti einum í Kanada, Þýskalandi, Spáni og Hollandi. Í Frakklandi er það 1,5 á móti einum og í Danmörku er það 4 á móti einum. Hjá Norðuráli EHF er hlutfallið 43 á móti einum. Þar sem slíkar reglur hafa ekki verið settar hér á landi. Alcoa á Íslandi EHF hefur undanfarin ár verið rekið með neikvæðu eiginfé þar sem skuldir eru meiri en eignir. Því eru enn ekki hægt að sjá þetta hlutfall þar, en ljóst að 100 miljóna dollara vantar upp á svo vægasta hlutfallinu sé náð. Forsvarsmenn Alcoa á Íslandi hafa ekki vilja svara fyrirspurnum Kastljós skattgreiðslur fyrirtækisins umfram yfirlýsingu þess efnis að félagið hlíti einu og öllu samningum sínum við stjórnvöld og þeim lögum sem hér gilda. Eins og framkom í Kastljósi í gær hefur fyrirtækið engan tekjuskatt greitt frá því það hóf starfsemi hér á landi. Forsvarsmenn fyrirtækisins hafa engar upplýsingar vilja gefa vaxtakjör eða samkomulega á bakvið eina lán félagsins, skuld sem langt umfram eignir þess. Eitt af þeim atriðum sem Magnús Ásmundsson, forstjóri Alcoa á Íslandi, hefur ekki vilja svara snýra lánveitingum til og frá Vestmiðunni á Reyðafirði í kringum áramótin 2010 og 2011. Fyrirkomulagið á rekstri Alcoa hér á landi þannig að Vestmiðjan í sérstöku félagi sem ekki skattskild en í staðinn reiknast tekjur og skuldir með í reikningum móðurfélagsins Alcoa Ísland þar sem skattskil félagana fara fram. Þar eru líka hátt í 1700 miljón dollara skuldir við systurfélagið í Luxemburg. Verksmiðjufélagið Alcoa Fjarðaál fekk eftir því sem næstverður komist lán hjá Luxemborgska systurfélaginu Alcoa Global Treasury stuttu fyrir áramót árið 2010. Lánið sem var 350 milljón dollarar eða rúmlega 40 milljarar íslenskra króna stoppaði að þér virðist stutt við í félaginu og var lánað áfram stuttu eftir áramótin eða nokkrum vikum eftir að það barst. Þetta lán jók ekki vaxtakostnað félagsins að því virðist en það mun samkvæmt reikningum félagsins hafa verið lánað aftur félagi tengdu Alcoa en nafn þess og heimilisfesti kemur ekki fram í reikningum Alcoa Fjarðaáls. Ekki verður séð að móðurfélagi hér hafi tekið við þessu láni. Kastljós hefur óskað eftir skýringum á þessu en ekki fengið hjá forstjóra Alcoa á Íslandi. Já, við þetta er því að bæta að Jenny Stefania Jensdóttir sem við ræddum við hér í innslæginu á undan hefur stundan nám í Kanada við svokallaða réttar rannsóknar endurskoðun. Hún segir að íslensk stjórnvöld hafi sofið illilega á verðinum langt árabil því hér sé ekkert regluverk sem takmarki möguleika alþjóðlegra stórfyrirtækja til að koma sér hjá skattgreiðslum með þeim hætti sem við höfum verið að lýsa. Og fjármálaráðherra segir óásættanlegt að fyrirtæki sem hér starfi og afli sér tekna
greið ekki tekjuskatt, en hafnar því að hafa sjálf skrifað upp á samninga sem heimili slíkt. Skattayfirvöld hafi þó tæki til þess að taka á því að vextir af lánum þeirra við systurfélög séu óeðlilegir. Steingrímur J. Sigfússon, atvinnuvega og nýsköpunarráðherra, segir allt benda til þess að fyrirtækin séu að nýta sér samninga sína við stjórnvöld til þess að komast hjá skattgreiðslum. Yfirvöld skattamála hljóti að þurfa skoða þessi mál. Steingrímur segir ekki rétt að samningar hans vegna stóriðju á Bakka bjóðu upp á sömu möguleika til þess að komast hjá skattgreiðslum. Helgi ræddi við ráðherrana í dag. Ég, það voðalega erfitt að komast á annari niðurstöðu en þeirri að þarna séu fyrirtækin að finna leið til þess að láta mikinn arð eða hagnað renna þessa leið í gegnum hávaxtakjör á gríðarlega miklum skuldum sem að þessi fyrirtæki eru fjármögnuð með og mjög, mjög lítið eigið fé sem gerir það að verkum að afkoma þeirra hér innanlands í skattkerfinu hjá okkur allt önnur heldur en að manni finnst hún ætti að vera. Og á þessu þarf að taka. Það alveg augljóst mál. Þetta eru þetta ákveðin aðferð, ákveðin tegund af hækkun í hafi. Þetta sambærilegt við það ef að yfirverðlagning á aðföngum inn í Vestmjörnar væri að ræða. Og auðvitað tel ég að þetta gefi full tilefni til að skatturinn, ríkisskattstjórið eftir atvikum skattarannsóknarstjóri fari yfir þessi mál og skoði þau, þar á meðal til dæmis kjörin á þessum lánum og það eru tiltekin ákvæði skattalaga sem hægt er að skoða í því sambandi. Og auðvitað á bara rétt að vera rétt. Og manni finnst eðlilegt að þessi fyrirtæki búa við góða afkomu vegna þess til dæmis að þau hafa hér lágt raforkuverð. Eftir að gengi krónar fjall þá innlendur kostnaður lágur í samborði við verðmæti afurðana í erlendri mynt og fleira mætti nefna sem gerir umhverfi þeirra hér mjög hagstætt. Og þá er það að sjálfsögðu eðlileg krafa að sangjall hluti hagnaðarinn sem hér myndast komi til skattgreiðslu hér. Við tókum strax 2009 harðan slag við þessi fyrirtæki, við ætluðumst til þess að þau legðu meira að mörkum inn í ástandið eins og það var þá og þá fór maður yfir þessa samninga og laga umgjörð og það muna kannski einhver rétti því að það gekk ekki lítið á þegar við náðum því fram að þau greiða núna raforkuskatt eða auðlindagjald í gegnum raforkuna sem þau kaupa og reyndar í leiðinni var það niðurstöðan að þau myndu fyrirfram greiða nokkurn tekjuskatt í 3 ár. Ég vildi þá og hef vilja ganga lengra, við vorum með hugmyndir að þau greiddu kolefnisgjald af rafskautum og annaði þeim dúr. Með hliðsjón af því hvað lítið þau er að leggja mörkum eða ekki neitt til dæmis í beinum tekjuskatti. En vandi okkar þar er sá að gömlu samningarnir voru svo hróðalegur garði gerðir að fyrirtækin eru mjög vel varin og tryggð, sumpart bara óendanlega inn í framtíðina. Með undan þá er frá því að það megi taka hér upp tiltekna skatta. Þannig var því miður frá þessum málum gengið og í tilviki Alcoa og Reyðarfirði þá var einmitt sérstaklega sett inn í samningin ákvæði að þessu varðir fyrir breytingum á því að mega taka þessar miklu vaxtagreiðslur vegna gríðarlegra lána sem fyrirtækin hér eru látin bera og greiða af til systurfélaga eða móðurfélaga erlendis. Þannig að við sáum að við myndum ekki ná utanum þau, jafnvel þó við settum þessar reglur lámas eigin fjármögnun, nema beinlegin sé hægt að sanna að kjörin á þessum lánum sé út úr öllu korti. Við völdum þar að leiðandi að byrja á því að setja í lög, svo nefndar CFC-reglur, til að taka líka á öðru vandamáli. Þetta var allt gal opið hér og það til dæmis stoppar það að íslensk móðurfélög geti flutt arðin í dótturfélög á Tortóla eða einhverstar í lágskattasvæðum. Það þvingar þau til samstæðu skattlagningar. Í framhaldinu var ákveðið að næsta skref í að taka á þessu væri einmitt að setja hér í lög reglur lámars eigin fjármögnun, svo kallaðar thin capitalization rules. Og það hefur verið á fullri ferð í fjármálaráðuneytinu frá minni tíð að undirbúa þær reglur. Sko, þú gagnrýndir sjálfur þessa fjárfestingarsamninga á sínum tíma. Enga síður er það þannig að einn af þessum samningum sem beinlínis heimilar svona kyrrstöðu varðandi frádrátt á bærni þessara vaxta var gerður meðan að þú varst í ríkisstjórn. Samningur Helguvíkur álverið. Já, ég var nú bara hreinlega að játa. Ég var ekki vel inn í því máli þá ef ég maður þetta rétt er þetta að snemma árunum 2009. Og hann siglir í kjölfar þess að
upphæðlega fær Alcoa og Reyðarfirði svona samning og síðan virðist hann hafa verið gerður líka við Grundartanga og settur inn í þennan samning um fyrirhugað álver í Helguvík. En hvernig getur sagt að það hefur ekki verið inn í? Þú fylgdist nú nógum með að þetta var gert hjá Alcoa. Voru þetta þá mistök hjá ríkisstjórnin ykkar að taka þátt í að gera slíkan samning? Ég tel auðvitað að við hefum átt að reyna að hætta því, að gera svona samninga. Síðan setjum við almennu lögin 2010 og þar með líkur þessu tímabili. Því að á grundvelli þeirra er engöngum afmarkaðar ívilnanir að ræða á uppbyggingartímanum og því líkur alltaf öllu saman innan 10 ára. Og þannig að það verði engin slík friðhelgis ákvæði til frambúðar. Ég spyr mig auðvitað að því, gagnvart þessum samningum, hvar var ESA á þessum tíma? Samþykkti ESA þetta virkilega? Sko, nú ert þú sjálfur að standa fyrir því að gera svona fjárfestingarsamning sem hefur verið gagnrýndur að miklu leiti á sömu forsendum og þú hefur gagnrýnt aðra fjárfestingarsamninga. Í honum eru allskyns undan þá er það bein fjárútlát fyrir ríkissjóð upp á 5,3 milljónir evra ef ég sé þetta rétt hérna í samningnum. Það eru allskyns undan þá er það læri tekjuskattsprósenta meiri sig á þetta kísilver á Bakka heldur en á álverið á Reyðarfirði. Ertu ekki svolítið að er ekki svolítið hræsni að þér að tala? Nei, aldeilis ekki, og það er himinn og haf á milli þess hvernig búið er þetta núna og þess sem var. Hér er þennan stuðningaræða til mjög afmarkast tíma og öllu lokið eftir 10 ár. Við ástæðan fyrir því að það er gengið þetta langt gagnvart áformunum fyrir norðan er sú að þar er verið að koma nýrri tegund iðnaðra stað á nýju svæði og köldu svæði í byggðalegu tilliti. Og það er alveg í samræmi við þessa aðferðafræði. Byggðakortið er haft undir og það er metið í hverju tilviki hvað er réttlætanlegt að ganga langt, hvað vilja menn ganga langt og hvaðan markmiðum er menn að ná fram með þessum stuðningi. Er það ekki að nákvæmlega sama Valgerður Sverrisdóttir sagði þegar hún var að setja álverið upp á Reyðarfirði? Jú, nema munurinn er bara sá að hér er afmarkaðan stuðning að ræða til skamms tíma og eftir það gilda almennar skattareglur. Og ríkið fær auðvitað margfalt til baka einmitt vegna þess að strax og fyrirtæki er farið að hagnast og mestu afskriftun með lokið á uppbyggingartímanum, þá fer það að borga venjulegan tekjuskatt í staðinn fyrir að gömlu samningarnir geta verið ávísun á það að þessi fyrirtæki séu hér meir og minna skattfrjáls ára tugum saman. Hvernig geturðu lofað því að þetta fyrirtæki muni einhvern tíman borga tekjuskatt? Hefur einhverja trygginga fyrir því að það verði ekki að fullu fjármagna með lánum frá útlöndum, að það verði til dæmis ekki þessi lög, þeim verði ekki breytt frádráttarbærnir og vöxtunum, er eitthvað sem segir að þetta fyrirtæki borgi tekjuskatt? Að þetta fyrirtæki hefur engar varnir gagnvart almennum breytingum sem við gerum í okkar skattalögum að því tagi, öfugt við gömlu samningana. Þess vegna, ef við setjum hér reglurnar núna um lámars eigin fjármögnun eða þunna fjármögnun, þá hefur þetta fyrirtæki engar varnir gegn því, öfugt við gömlu álverin og gömlu stóriðuna. Þannig að það er mjög mikilvægt að mann átti sig á því að það er búið að gjörbreyta þessu umhverfi og þetta er ósambærilegt að þessu leyti. En fjármögnun, verður hún, er eitthvað trygging fyrir því að hún verði ekki eins? Þangað til að menn breyta þessum lögum eða breyta þeim eitthvað? Já, reyndar, miðað við það hvernig þetta er lagt upp í þessu verkefni, þá er það það, þá teljum við að það sé. Þessi fyrirframgreiddi tekjuskattur sem er nú, margir hafa nú bara svo sem kalla lán og er nú auðvitað að færa rauk fyrir þessi lán, þegar að menn nýta þennan fyrirframgreidda tekjuskatt aftur á móti hugsanlegum skatti einhvern tíðan í framtíðinni, verður það þá gert með vöxtum? Nei, ég held að sé bara uppreiknuð fjárhæðin meða við vísitöluðið í ærlendri mynd eða eitthvað slíkt ef maður þar rétt. Það er alveg rétt, auðvitað var það svona redding, getum við kallað að lokum, en við fundum þó þessa leið til að fá tekjur 2010, 2011, 2012 þegar við vorum í mestri þörf fyrir það. Það er náttúrulega vont ef að þetta er að vera til þess að menn eru ekki skila tekjum hingað inn til Íslands þar sem að menn eru sannarlega með starfsemina. Og það er þess vegna að það var margt götótt í lagasetningu utan fyrirtæki á Íslandi eftir hrun sem að við áttum okkur á. Og það hefur verið unnið að því að gera breytingar á lögum síðan hrunið varð á mjög mörgum sviðum. Og þetta er eitt af því sem við ætlum að taka á. Það var skipaður starfshópur sem að skilaði forvera mínum í starfi niðurstöðu síðasta sumar það að setja reglur svona lán á milli móður og dótturfélaga tengdra aðila
Og hins vegar kom það líkiljós þegar menn fara að skoða sambærileg dæmi erlendis eins og til dæmis frá Bretlandi að það dugar ekki eitt á sér. Heldur það líka gæta því að viðskipti milli þessara aðila með vöru og þjónustu sé líka reglum sett. Og þess vegna var ákveða þessi starfshópur að hann ljúki störfum og taki allt sviðið undir þannig að regluverki verði pott þétt. Og það má hins vegar ekki gleyma því að við erum líka með í lögum tekjuskatt, þá erum við með reglu sem að, eða hérna grein, þar sem að skatta eftirlitið getur vel fylgst með því og þá vera hluta eðlilegu skatta eftirliti að fylgjast með því að það sé ekki óeðlilegir gerningar, óeðlilega viðskipti eða óeðlilega lántökur á milli svona tengdra aðila, til dæmis að menn get ekki tekið lán hjá móðurfélagi með óeðlilega háum vöxtum og sé svo, samkvæmt þessu, ef að eftirliti sýnir það, að þá geta menn fært þann hluta sem að skapar þá tekjuskatt hérna megin, þannig að þetta jafnist út og þetta verði með eðlilegri hætti. Þannig að ef að svo í þessu tilfelli, að þarna séum einhverjar óeðlilegar svona lántökur að ræða, þá gerir ég ráð fyrir því að þessi greina hún eigi geta valdið því að menn fari hér og geti gert á einhverjar ráðstafanir. Varandi þessar samningar sem hafa verið gerðir sem að hafa nú við að einhverju leiti læst inni einhverja breytingar á löggjöfum skattana eins og varandi frádráttinu á þessum vaxtakostnaði hvað finnst þér að það hafa verið gert? Sko, við þetta er, það eru samningar gömlu tímana samningar, nýjir samningar þar að segja þetta skapalón sem við byggum til og ég hafði frumkvæða þegar ég var innar á þeirra þar sem við færðum okkur út úr svona hérna þessu samning, einstöku fjárfestingarsamningu sem gerði voru við einstaka fyrirtæki og byggum bara til þekkt skapalón sem að líka tryggir ákveði jafnræði og tryggir líka að minni aðilar geta sótt hér fjárfestingarsamninga að þar eru þessi ákveð ekki lengur inni. Þannig að þetta er svona hluti af gömlum samningunum að þessi ákveði séu með þessum hætti. Þannig að við erum komin út úr því umhverfi og við fórum út úr því umhverfi 2010. Og þannig að mér svari við þessar spurningu er þá augljóst að mínu mati að ég tel það ekki eðlilegt og þess vegna fórum við frá þeim, frá slíkum ákveðum. En hversna skrifaðu þú sjálf undir svona samning? Já, það var nú vegna þess að ég var bundin að lögum, þá var búið að samþykja frumvarp þessa efnis í þinginu og ég var að fylgja því eftir með samningi. En það má ekki gleyma því að árið 2009, sá samningu sem gerðu var þá, það ákvæði, það var miklu þrengra heldur en ákvæðin fram að því sem að lúta þessum atriðum og það ákvæði er þannig orðað að þessi grein í lögunum, 57. grein sem ég nefndi hér áðan, að hún harmonera mjög vel við hana og gefur í raun og veru skattayfirvöldum miklu betra færi á að praktísera hana heldur en í gömlu samningunum. En það breytir því ekki að þetta Helguvíkur álver, ef það verður byggt, þá verður ekkit sem stendur í vegi fyrir því með að við þetta ákvæði sem þú skrifaðir undir og upp á, að þeir geti gert það nákvæmlega sama? Það sem stendur í vegi fyrir því er það að þeir geti ekki farið í einhverja óeðlilegar, þeir geti ekki gert einhverja óeðlilegar lántökur hjá sínu móðurfélagi. Þeir geti ekki farið í að taka lán með allt og háum vöxtum með einhverju slíkum. Menn geti ekki farið í neinar æfingar byggt á þessari 57. grein. Þannig að eftirlit með því að menn gerir þetta með einhverjum þá siðsamlegum hætti er mjög ríkt. Sko með hvernig þetta er uppsett eins og til dæmis hjá Alcoa á Íslandi, þar sem að EIFE hefur þurkast út, skuldirnar eru meiri en eignirnar og eins og þetta lítur út núna þá eru sáralitla líkur á því með að hvernig fyrirtækið er uppsett að borga einhvern tíman einhvern tekjuskatt. Hvað ég segja, er ósanngjarnt að stilla þið upp þannig eins og fyrirtækið hefði beinlínis verið sett upp, það hefði samið það sérstaklega, að fá leyfi til þess að geta komið sér hjá því að borga tekjuskatt með öllu ráðum? Ég ætla ekki að fullur en það, en það er allavega alveg morgun ljóst að mínu mati að þetta þarf að skoða mjög vel. Og við erum að gera það, varðandi það að koma reglusetningunni og lagasetningunni í betra horf hvað þetta varðar. Það mun ekki snerta og við verðum að fara mjög vandlega í gegnum þetta. Því það eru auðvitað ekki eðlilegt að fyrirtæki sem sannlega starfa hér séu ekki að borga hér tekjuskatt. Það er það ekki. Og þessir fjárfestingarsamningar til dæmis, þeir gerir ekki ráð fyrir því að fyrirtæki borgi ekki tekjuskatt. Heldur fá menn eitthvað var fyrir skattahækkunum
yfir eitthvað ákveðið tímabil. En menn eiga engar síður að borga tekjuskatt. Það sannarlega markmið með þeim. Í ákvæðanum í samningnum við Alcoa er sérstaklega tekið fram að stjórnvöld geti, ég svo að segja, hvenær sem þið dettur í hug, sent óháðan endurskoðanda inn í þetta fyrirtæki til þess að kanna allt sem tekur tillit til viðskipta þeirra við systurfélög og móðurfélög erlendis í báðar áttir með tillit til þess hvort að kjörið sé eðlileg. Hefur auktan verið látið reyna á þetta? Ég þekki það ekki, ég skal bara viðurkenna það. Og ég hef ekki kom ekki að þessu samningum og hef ekki komið að slíku eftirliti en ég þykir sannarlega, eins og ég segi, þá ég til í að skoða allar þessa samninga og út frá þessum upplýsingum sem að þið eru að draga fram og ég held að það sé skynsalegt að gera það. Lítandi til þess að það sé nú miðað við það hvernig lögin eru sett upp og fjárfestingarsamningarnir að þetta er allt saman löglegt og þetta er allt saman gert innan ramma núgildandi laga nema menn komist að því að vextirnir séu hugsanlega hærri en eðlilegt getur talist sem að svo sem liggur ekkit fyrir. Hvað með siðferðið í þessu? Það þurfa þetta, menn þurfa þetta bara að starfa eins og þeir telja að sé eðlilegt. Ég er allan að þeirra skoðunar þar ástæðan fyrir því að við teljum að það þurfi að setjum þetta lög til að koma í veg fyrir að svona lega geti gerst og menn greiði tekjuskatt þar sem starfsmenn á sér stað að það kannski svara þessari spurningu, hvað ég tel eðlilegt og hvað ekki. Að ég styð það að slík lagasetning verði innleitt hér á landi.